On a un coureur local qui est le numéro 4, Vincent Bernard. Le numéro 6, Mario Moreau. Le numéro 7, Frédéric Desjardins. Le numéro 9, François Ferrer. Le numéro 12, Roy Téléguillet. Le numéro 18, Benoît Ouellet. Le numéro 20, Martin Pion. Le numéro 21, Steve Joncas. Le numéro 24, Stéphane Fournier. Le numéro 26, Yvan Milaire. Le numéro 36, Rudy Windinger. Le numéro 39, Stéphane Lebin. Le numéro 46, Sylvain Gosselin. Le numéro 55, Jean-Pierre. Le numéro 65, Steve Gagnon. Le numéro 71, coureur local, Marco Pommerleau. Le numéro 73, Jean-Pierre Bernard. Le numéro 74, Rudolf Thomas. Le numéro 89, Daniel Larriviere. Le numéro 140,
position de